Uma nge-Sundowns la. Wona i-star wathi sibe lisithola ungakasapoti ne-Sundowns. Wena wasapota lapho. Wasapota lapho la ungakwazi ukuthi kuyini Abantu i-Sundowns. Abaningi baqala ukusapota i-Sundowns 2016, ya, i-Sundowns laseshaya khona kakhulu and nawe Wawusamncane lela ngesikhathi sakhona. I'm sure wawusapota i-Chiefs ungakaboni i-Sundowns thatha i-star. Akode naro. Alright. I-Chiefs mina ngikhole ngiyazi i-Chiefs because athi noShabalala ngisho from 2010 ile i-blow up ukuthi besimazi sonke. Yeah, yabona that goal. That can be goal of the tournament. Ngiyakuyipiro mfethu. Okay, yeah. That year, na, we goal of the year. Goal of the tournament. Beku-2010 ngalesa nkathi. Okay, i-goal yabona lena ka Van Persie, you remember ka Van Persie diving header versus uSimphiwe Tshabalala lesathi yakhona lo Ribeiro lo wamanje. Ah, Simphiwe Shabalala. Awusimphiwe Shabalala gawu. Shaya igoli yabona washaya shaya insimbi. Unento ukuthi Ribeiro legs. Kodwa bafethu ngibone india igoli kaRibeiro noma ngibona mhlawumbe ku-TV. Ivale mfana, ivale. Ah. Otherwise.